Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Siselapho ke kumcimbi ke womqeqeshi malunga neqela ke leKaizer Chiefs baphulaphule. Ikhona ke into ethi ke okanye ke bakhona abantu abaza namahlebezi athi ke uPitso Mosimane ngomnye ke wabantu ongolula isandla ancede iKaizer Chiefs pha kule meko yongabi namqeqeshi njengoba iKaizer Chiefs ke ichithe uNapi yachonga la madoda amabini uBen Yusuf kunye ke noKhazi ukuthi baqhubeleke bagqibe le midlalo ke ishiyekileyo ke eKaizer Chiefs kule season. Ithi ke into ke ngokokangeleko nangendlela ukujongeke ngayo ke thina zincula buchopho xa sijongile siqwalasela ke imeko yababaqeqeshi babini pha beqela leKaizer Chiefs. Kukho lapho ke iKaizer Chiefs emveni kwesizini ke izawuyofuna laa nto kuthiwa i-full time coach, umntu ozocoach iKaizer Chiefs ncakasana abe ngumqeqeshi ke weKaizer Chiefs, ngoba aba basabambele umqeqeshi ke okanye ke ngabantu abonyulwe okwesikhatshana into yokubana bagqibezele le midlalo ishiyekileyo. Abangabaqeqeshi ngokusesikweni ke beKaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ke isasikhuphile ke ispace sokufuna abaqeqeshi okanye umqeqeshi, isayivulile ke into yokubana ke abaqeqeshi bangagaleleka bafake izicelo zabo. Itsho ke loo nto. Okay ke singene kulo mba ke kaPitso Mosimane. uPitso Mosimane yicoacha ke enamava eyawina ubaniphazamileke ezinhlanu kwiSundowns, ucoache iitimu ezinkulu kwihlabathi, akho mntu ungayaziyo ke loo nto. Ngomnye ke wegama lakhe lihamba phambili ke kubantu abangaqeqesha iKaizer Chiefs pha kwisizini ezayo. Ayingeyedwa ke negama likaRolani Mokoena pha liyavela ukubana ke noRolani umfana omdala angasifaka isicelo. Liyavela ke negama ke lika Benny McCarthy naye liyamenyezwa pha, nabanye ke abaqeqeshi abapha kumazwe ke ase-Europe nabo amagama ayavela kwiqela ke kubaqeqeshi abangaqeqesha pha iKaizer Chiefs. Umbuzo ke nanku ke baphulaphule, abaqeqeshi abafana noPitso Mosimane nisho into yokubana bangalunga napha kwiKaizer Chiefs, ngoba pha kwiKaizer Chiefs ke umqeqeshi onephike ofuna kwenziwe intando yakhe, ongafuna ukuphikiswa, ofuna ukwenza umsebenzi wakhe engaphazanyiswa imanagement, akalungi ncakasana pha kwiKaizer Chiefs baphulapho. Loo nto leyo ke asinoyibalekela. Abantwana bakaKaizer Motaunga basisizeka bani okanye bayintsusa yokubana le team ingenzi kakuhle, ngoba bayathanda ukufuna ukufaka isandla sabo. Ngokuba khona abaqeqeshi bafuna ukufaka esabo isandla kule team ke sawuthi ke yeyako kwabo ngendlela ke okwenzeka ngakhona. Umbuzo uthi ke ingaba na uPitso Mosimane phantsi phezu kwezo ngongoma sendizibalile, ingaba na uPitso Mosimane nithi nina angalunga, ngoba uPitso yindoda apha ke engafuna ulawulwa imanagement, yindoda apha ke ethi ke ndinike umsebenzi undithengele endikufunayo, usogqiba wena uhlale phezulu ulindale i-results. Undibuze xa zingekho results uba kutheni na Pitso zingekho results, ngoba ndikuthengela abadlali abafunayo, ndakunika i-freedom, ndathi qeqesha iteam ungaphazanyiswa. Kutheni na i-results zingekho? Yiyona nto efuna nguPitso. Kodwa phaa kwiKaizer Chiefs ke ayibikho ke laa nto kuthiwa yi-freedom kumqeqeshi, bafuna ukuzifaka. Uba ndicinga okanye ke andiphazami, yagqibela ubakho laa nto kusaphethe uKaizer Motaunga ngokwakhe, apho ke bayeka abaqeqeshi ke benza umsebenzi wabo. Okwangoku wathi kwafika ke abantwana bakhe bangena deep kwiKaizer Chiefs, abaqeqeshi abayifumani ke la freedom. Ndingakwenzela umzekelo nga-Orlando Pirates, oonyana bakakhoza bakhona abantwana bakakhoza pha, kodwa abangeni kakhulu ngentweni ezidimenise netim, abangeni kakhulu ngentweni zabaqeqeshi. Andiyazi lenzeka apha ke kwiKaizer Chiefs nabantwana ke bakaKaizer Motaunga into yoba yintoni na eyenza into yokubana bafuna ukuphazamisa apha kubaqeqeshi, ngoba asizuyibaleke le nto ethi uNapi konke bekucelile akwenziwanga iKaizer Chiefs. Futhi ke loo nto leyo baphulaphula ke asinoyifihla, konke ebekucelele uNazaretha Napi akwenziwanga iKaizer Chiefs. uNapi ke nikhumbula into yokubana uze neNedbank Cup emveni kweminyaka
iKaizer Chiefs zingafumani kwanto. Weza neNedbank Cup uMr Nabi. Loo nto yakuxela into yokubana ke mhlawumbi bekusekukhulu Nabi asazokwenza ke kwiKaizer Chiefs, akho mntu waziyo. Nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nitsho nento yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.